Halo guys. Halo guys. Hai Madrici. Halo guys. Ayo ayo satu nih. Yuk satu. Dua orang langsung dah. Langka langka isi halo. Halo. Langka stop. Oke. Okay. Ya. Paspor kasih dulu, Dok. Halo. Biarin di situ aja enggak apa-apa. Oke sih, ngono-ngono. Kene, megas Didi. Oke. Meh, ke situ. Paspornya gak dikasih, paspor. Bagi teman-teman yang suami istri, yang mau duduk bareng, yang penting. Halo, Liangke, Liangke Ichi. Kene, kene, cili, cili, cili. Liangke Ichi, meme. Isi. Eh, ikut, sini, sini, sini. Ayo, dua orang. Lai, lai, lai. Halo, lai, lai. Kan jenis lah. Dan nanti. Ya, chat ta. Oke, oke. Okay. Hao. Tayo yang jian qing li. Asalnya kasih dulu, Bu. Ewang ngono le. Ewang ngono. Tok no. Liang wei. Eh, i wei. Cuma lah. Toi. 你老婆咧？这里。你老婆在哪里？在家里，我带她来了。哦，我以为是她老婆呀。你啊，问她啊吧。没，问她啊吧。啊，什么什么？刘青先生，刘青放手提行李，这边我称手。哦，这里，手提在这里，对吧？你，毛利亚，再来看，这里。哦，哥哥，啊，昨天那个诺有跟我说。不，要问哪？要问哪？这里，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 
他可以先开车啊，就进来。哦，对啊，对啊。干嘛你不开？比较方便呐。嗯，ngantuk pati ya. Pati ngantuk, bukan开车。Nih si Cine mana? Masih tunggu ya. Tunggu masih dulu. Kita naik-naik wong Rene dok Rene. Kita kesini jangan bareng situ. Dok Rene Rene. Sini. Emang suara tau Rene. Rene bisa nuk amatir raro. Kalau ini kan nanya. Ini Wang Ji lah. Jadi, 忘记了。不过那个路啦，有没有那个路都新盖，多盖了一个上面的，有没有？那个是要去，等一下你到西滨也可以走那边的。对了，对了。Hello guys，你好，收听那个。Hello guys， selamat pagi，assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh untuk teman-teman semuanya dimanapun kalian berada sehat-sehat ya。 Musim dingin harus pakai. Terus nih, hari ini enggak ada, enggak banyak orang, sedikit. Cina Airlines. Dok, Le, kalau Hei, Mbak Vita, Rene masuk Rene. Surabaya. Jakarta, Jakarta. Yang transit siapa yang transit? Ki. Barangnya dicukup ya. Ya. Barangnya diambil ya. Iya. Tunggu satu teman lagi kita. Ya bisa jual suwi-suwing kok. Nanti masuk ke dalam bila apa itu? Coba lihat dulu. Aku sama ini sama. Sama-sama. Dok, sama-sama. Atu juga kanan kok bareng aja nih bisa nih. Cici, kena jumping. Boleh. Ndi dok loro ma wong loro mandi. Bojo loro mandi. Iya. Te. Mengasi enggak sama aku? Oke, iki aku ku A. A7. Padha lah. Aku G, Mbok. Sampeyan nang ndi emang Bali ya? Ku kayaknya G iki. G itu tempat duduk lho. Oh. Ada ayam masuk. Yo. Ah. Aga kita cocok lihat lah. Ya, Pak. Oh. Bye. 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 B
Dua orang suami istri tadi mana? Bye bye. Bye bye. Kok lemes itu kang, kang? Rung turu mbok awe ding. Ya wes nang turu. Bye bye. Bye bye.